Welcome to my YouTube channel once again. Taoh wo ma phi wai Jebri YouTube channel wo, hing khe poila skang thai rao no khakchang phi ou, ang no nangkhruhmo ba khe ye, aini video no yaphang chimchu du thaoh ri thaoh ri nai tongnai rao no khakchang phi ou, hing khe subscriber rao no kha bai khe no aini khakchangma yaphaih phi ou, hing khe nrao bo khe se ang no nangkhruh tongnai, hing khe nrao buskang rao pho ang tre video kaham kaham khe snam mani khajala ka ye phaimai nai, hing khe phai di chung chini IB Anjali Reang, bung no spo spo sni uaingsouhma khe comment khe di, bini YouTube channel tong ou nijer ni, Anjali Reang ni vlog video rao hing khe singing rao, gan rao mane nanan siya bung post ou, abo rao wo gan chámo rao nai ye betha khe nathao ye ma tong ou, maisi khe, khorang kaham. Omo dei khe, ba khe ye phai di khe chini, bini nijer ni YouTube dei ba bsa earning khe phi tong, talha ni, bsa mai phi tong, bsa mai ye, khosa la phi tong, bung video post khemo rao hing khe chung IB Anjali ni YouTube channel ni, himba chung bung no directly le sung ya, arpho chung chini socialblade.com dei khe chung search khe ye naisi khe, samsing sa le chung bchimaimo, simaimo tong ou, himo khe phai di chung bini YouTube channel ni talha ni bsa income khe phi phai di khe chung direct ro thanng ye malai na. Hing khe taoh thaiha kaukma, uaingsouhma hing khe bo channel no subscribe khlai di, hing khe video no pho share khe di, chini Bru dopha rao hing khe phai di chung aro thanng malai na. Hing khe takhu rao IB Anjali Reang ni channel no chung ro search khe nai na, socialblade.com wo khe phai di bini channel no skang chung ro search khe na, IB Anjali Reang ni, bini vlog video snammo rao, nanan siya video snammo aro wo, joto pho sibai tongnai bini channel no hahsoing ni sing khe. Skang thai khe bini channel no chung ro search khe nai nai. Hing khe ro wo phai ha bini channel pura detail bai kheno, bo channel owner khe bo IB Anjali Reang se, ro joto nuh nai tong na bini banner rao wo, hing khe bini photo rao lagai tongmo rao wo. Hing khe skang thai khe bini video upload khemo, tini last hing ye bung video upload khemo khe bo 230 kaha, rzangnoi kechik tham kaha bini video upload khemo tini last hing ye. Hing khe bini subscribe khe bo bung no follow khemo khe bo 25.7K kaha, kholphehba rzasni kaha bini subscribe bung no follow khemo, hing khe bini video views le tini sasi ya. Hing khe video views rao le nang pho nuh nai tong ha, hing khe bini country le India no. Hing khe channel type khe bo people wo bini phnuhnaima, hing khe bini channel create khemo, bo channel bung create khemo khe bo June 28 days wo, hing khe 2017 wo channel create khe bo bini channel no. 173rd wo mai tong bung, Indian country wo. Bo country ni sing yo hing khe bini estimate monthly earning khe chung tini nai nai, asole bini pal wo YouTube bini sa earning khe phi tong, bini video post khemo ni dal. Hing khe 24 ba 390 dollar no chung convert khe nai sing khe 24 no chung estimate monthly earning khe nai sing khe chung sa phai, hing khe taoh khe kau nrao nai wo le bo jama video le nuh nai, uaingsouhma khe nai nrao vlog video pho nuhmai nai, hing khe nrao nai pho tongmo khe vlog video kaham rao abo rao wo nrao, chini Bru kla rao vlog khe bo si pho kaham kaham nai khe. Nai no ma panda khe vlog video snam tong ou ang. Hing khe vlog video snam nai. Ang khe sa kha hing khe chini bo 24 no bsa bai khe, bsa 82 rupees wo chung earning, bsa phai khe tong dollar. Abo chung nai na chini isa khe ye, siphi no bai khe computer wo chung silai nai. 24 no chung 82 rupees wo convert khe nai sing khe bsa phai khe, saisa rzasku, kurtham kechek phai tong ou. Khouchak, hing khe 1968 phai tong ou bini rang, YouTube ni rang bo tal wo phai ou. Earning khemo hing khe joto silai tong na, YouTube wo le kuno, bo tal wo asa phainai ye si ya, je brouh pho unlimited se unlimited, mane nung video no samung tangmo kaham ruh, bo channel wo nini channel wo, poicha kaham nai khe dollar kaham khe phainai, phai ou. Hing khe tini le video le bsa na kathaoh nai ha, hing khe nrao bini channel no je si ya khoma ang link description wo, bo video link description wo ri nai, nrao thanng sing ye thanng nai khe bini bur chámo rao, program khemo rao, hing khe bini vlog rao, hing khe short short thungmo rao pho nanai se nuhmai pho tong ou bini channel wo, hing khe IB Anjali ni channel wo, hing khe bini channel baoh panda ang video ma snam betha khakchang ou, hing khe IB Anjali pho jodi nuh tongmo jodi si ong khe bo video hing khe ta kauthai ha. Nrao ni phaiyong choung ya no uaingsouhmai khe subscribe khe khruhlai di, channel no rang khruhlai di. Bru dopha rao, chini Bru rao ham tong thou, chá tong thou, joto kaham khe tongmai thou, khakchang ha chini Bru rao nang nai yo malai phi na vlog video wo.